Buen día para todos, mi nombre es Jairo Bello, estudiante de Ingeniería Electrónica de la UNED. En este video les voy a realizar el desarrollo de esta actividad que nos pide buscar y obtener el código del diseño de esta pieza que hemos realizado anteriormente. Entonces, esta vez vamos a trabajar con este programa que se llama SpectraCAD Milling. Entonces, vamos a trabajar en base a la pieza que hemos diseñado anteriormente. Lo primero que hacemos es aquí el archivo que tenemos de la pieza anterior, ahí lo tenemos, y pues aquí también debemos hacer estas configuraciones en base como nos las pide igual. Entonces vamos a configurarlas. Entonces aquí unidades métricas, la herramienta en este caso nos dice que es de 4 milímetros, 4 milímetros. Material también será mecanizable y el tamaño es de 100 por 25. ¿Sí? Entonces, velocidad 650 y velocidad 1500. Listo. Entonces, bueno, aquí le vamos a contorno, vamos a trabajar. Aquí podemos cambiarle la dirección y el lado, y va a pasarla a la fe. Aquí en setup le podemos configurar aquí, pues aquí nos pedía 150 y 1500 revoluciones por minuto. Esto lo vamos a dejar así, no nos pide nada adicional. Ya teniendo esto, le damos aquí para que nos vaya a crear el código. Y ya creado el código lo guardamos y pues, en este caso ya lo tengo aquí pues, guardado. Vamos a reemplazar. Listo, entonces ya teniendo el código, además que lo podemos observar, pues, aquí está todo el código, lo que vamos a ejecutar en el otro programa. Ya teniendo el código ya guardado, vamos a este programa que es para que vamos a simular pues, la construcción de la pieza. Entonces vamos a abrir, aquí está, pieza 1. Entonces veamos que sí. Aquí cuadramos el 100% 25. Aquí está isométrico que se ve. Listo. Y vamos a verificar que estamos el programa. Y aquí ya comienza pues, a diseñar la pieza. Eh, Aquí vemos el avance de todas las líneas que él está dibujando según el código como lo realizamos en el primer dibujo. Ahí lo va dibujando según como nosotros lo pedimos. Entonces ya nos dice que el programa paró, está lista la pieza. Así se debería tener una vista así más o menos en 3D el diseño de la pieza. Muchas gracias.